Venezia è sotto shock. Gli arresti di queste ore accendono i riflettori su un sistema sofisticato basato su fatture false per 25 Gnente, ciò. La situasion de Venesia a xe bruta. Qua ghe vol un intervento ecesional. So mi a chi domandarghe. SMS a Omo Tiraca. Scolta, qua, scusime pal disturbo. Qua a Venesia i xe sensa sindaco, sensa asesor. Qua co sto bruto tempo ndemo soto acua co tuto. Fame na carità, meteghe na pesa vialtri. Venesia ris-cia de diventar l'Atlantide de l'Adriatico. Bruta roba, ve speto. Ciao! Noi siamo qui convenuti oggi per unire Reed Richards e Sue Storm nel sacro vincolo del matrimonio. Che succede? Venezia sta sprofondando nell'Adriatico.